ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang ulun hormati, yang sama-sama kita muliakan, guru-guru kita yang insyaallah hadir di sini. Ulun tidak bisa menyebutkan ngaran pian satu persatu, namun kada mengurangi rasa hormat ulun kepada pian sabarataan. Dan mari kita selalu mendoakan beliau, mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan umur beliau oleh Allah Subhanahu wa taala, dikabulkan hajat beliau oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan beliau semua yang hadir di sini disehatkan sehingga beliau bisa membimbing kita selalu. Yang ulun hormati para bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir semuanya, insyaallah diberikan rahmat, diberikan kasih sayang, dan semuanya insyaallah kita ini termasuk orang yang disenangi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tidak henti-hentinya kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kenikmatan yang selalu Allah berikan kepada kita, di mana kita diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kehadiran kita di pagi hari ini merupakan salah satu rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada pemimpin kita, tiada lain dan tiada bukan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, sahabat serta pengikut-pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Terlebih dahulu ulun mengucapkan terima kasih kepada panitia pelaksana, dan ulun juga memohon ampun dan maaf nantinya yang ulun sampaikan terdapat kesalahan dan kehilapan. Sekali lagi ulun memohon ampun dan maaf, wabil khusus kepada guru kita yang hadir di sini. Di antara wasiat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, alaika bis salati fi auqatiha. Ujar Nabi, lazimi oleh engkau, kerjakan oleh engkau sembahyang di awal waktu. Jangan melambat-lambatakan daripada sembahyang ikam jisidin. Zuhur jangan tak asar, asar jangan tak maghrib, maghrib jangan tak isya, subuh mangkade parai lalu jerbuhan ala biu tak ade, kalau buntok tidak ada ya lah. Napa bahasa orang bahar itu jangan balang kambingan jasidin, bahanu sambahyang bahanu kade itu balang kambingan. Ini parah lagi balang hadangan. Kada sambahyang lalu polos nah rata ada bebalang lagi kada sambayangan parai. Karena diceritakan di dalam salah satu kitab Irsadul Ibad, ada seorang pemuda. Jadi seorang pemuda ini, laki-laki ini inya beisi dang sanaknya meninggal dunia, kemudian inya kuburakan dang sanaknya tadi. Babaya menguburakan, nah babaya tahulah ngalih tahu orang kampung ini apa yo babaya yo paham itu pian behenoleh. Nah ya pulang aja behenun apa kadang-kadang. Nah ya Allah,
babaya mengubura kandang sanaknya tadi, tabuk timbun, kada sadar di kantongnya tadi ada kantungan nang dimana dalamnya berisi harta, baik itu duit atau emas, gugur ke kuburan tadi, jatuh. Bila tahu gugur jatuh, ngalih orang kampung ya Allah, gugur ke dalam kuburan, babaya ditimbun, bulik daripada mengubur dang sanak, babaya berjalan keingatan, hanyar sadar, mana nang di kantong kau tadi, mana nih barangnya nih, kada terlihat. Calo kantong sebelah tasbih, contoh ya Allah, sebelah calok duit, nah nang anu tadi mana nih, nang di kantongan tadi hilang. Pikirakan bujur-bujur, oh timbul di kepala, hanya ingat bila timbul di kepala itu ada lampu teng jatuh, ingat toh itu di tipe ya Allah. Jadi hanya ingat, mungkin hartaku tadi nang di kantongan tadi itu gugur di pakuburan dang sanak tadi, babulik ke kuburan, babaya babulik ke kuburan, babaya pulang nah ngalihai, babaya bulik ke kuburan, tabuk kubur tadi hendak mencari nang sesuatu nang gugur tadi, babaya ditabuk, salinya di dalam kubur tadi api menyambar, mandilep-dilep, baku keluar apinya nih, bahasa kampung terus dipakai. Melihat api banyala, timbun pulang bahasa takutan yo, lo panas bener ya kalau bulik ke rumah, betakun lawan kuitan. Nya ano bedo bedang sanak, cuma saikong marantau, sikong begana dibuntok, sikong begana dia lebih. Misalnya nih, jadi kan kada tagabung, kada tahu kelakuan dang sanak nih. Jadi betakun lawan kuitan, mak, coba pang mak ulun betakun, napa gawian dang sanak ulun nih mak selama hidupnya? Jer mamanya kan nang ikan betakun kayak itu, karena ang tuh kenapa? Karena ikan betakun nang kayak itu tadi mah ketika ulun hendak mengambil sesuatu benda nang jatuh di pakuburan dang sanak ulun, salinya api menyambar. Nah jemamanya laber napa? Oh kayak itu karena kisahnya, namun ikam sudah tahu nak kayak nang kayak itu kisahnya, ku kisahkan barang napa gawin dang sanak ikam. Ujar mamanya, gawian dang sanak ikam selama hidupnya inya katuju meremehkan sembahyang, inya katuju melambat-lambatakan sembahyang. Ini adalah di mana kuburnya adalah khufratan min khufarin niran. Sudah ada lubang daripada lubang nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Ninang malambatakan, apalagi nang sengaja meninggalkan. Ada kisah pulang di Irsadul Ibad, ada seorang bibinian, bila kada tahu bibinian wanita, jadi bibinian tadi beelang datang kepada Nabi Musa, artinya bapada, wahai Nabi Musa, ulun wahai Nabi Musa ai bataubat kepada Allah, ulun memohon ampun kepada Allah, sudah ulun, cuma ulun minta doa lawan pian nah, pinta akan lawan Allah Ta'ala, mudah-mudahan taubat ulun, doa ulun diterima. Kan kayak itu kita nih adatnya, kalau kita nih adat kita nih kayak itu bang, mulai dahulu sudah bila ada masalah datang ke tuan guru ya, kalau minta pendapat lawan sidin ya, kalau betakon ngaran anak kanang baik lawan sidin, guru pun napa guru ngaran anak nang baik sagin ulun, jasidin lelaki ka bibinian guru ay, nah jisin ngarani Maryam, mau guru aja ganalnya Maryam, jasidin bilah anak tulus pistol lain bukan alam. Saikong ada juga betakon guru pun, anu guru ay najar, ulun nih guru ajar banyak masalah anak mencari jalan keluar, jar tuan guru alabiu anak jalan palang pado kah, higa rumah kamu ke rumah, alih buan alabiu nih. Nang saikong ada juga guru pun, anu guru ay najar, ulun betakon napa gawean nang cucuk sagin ulun jasidin bejual pintol, cucuk tarus kah, alabiunya. Nah lakas cair pengguru napa gawian jasidin, nah lakas cair berjual is, apalagi musim panas lakas cair isnya aja pang cair duitnya kade. Jadi betakon lawan Nabi Musa, wahai Nabi Musa, mohon supaya pian pinta akan Allah Ta'ala supaya dosa ulun diampuni, taubat ulun diterima. Kalau ini makanya kita ini
perlulah sesuatu itu berkaitan dengan orang yang parak. Kayak kita juga ya, kalau anak minta dana desa, kada langsung ke bupati pang, cari nang parak lawan bupati ya, kalau jadi nyaman urusan. Ibaratnya tuh paribahasa itu cari nang bedehi lawan bupati, padahal sebenarnya bedehi. Ini kada paham juga. Cari supaya urusan ini nyaman. Mun kita langsung wadah bupati datang, ju bupati apa nih siapa nih. Tapi mun nang datang nih nang kita suruh orang parak lawan bupati, tak nyaman urusan. Itu kalau makanya ketika kita berdoa ya, kalau takayat kalau alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kita berdoa kepada Allah cuma kita umpat manibing, artinya itu dengan berkat Rasulullah, karena Rasulullah parak lawan Allah Ta'ala. Ya, kalau bila hendak lakas kabul bakait orang nang parak. Bila kita parak lawan Rasulullah parak lawan Ta'ala, insya Allah tak parak. Maka itu kalau jadi bila hendak parak lawan Ta'ala, paraki nang parak lawan Allah Ta'ala, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita nih orangnya ya, kalau nangaran kita manusia salah hilap, banyak kesalahan dan lain sebagainya. Ya kita nih banyaklah salah. Seakan-akan Allah kada pantas memandang kita ini kalau kita banyak dosa nang ini nah. Tapi dengan berkat di hati seorang ulama, yang mana Allah memandang ulama dengan pandangan rahmat. Di hati para habaib ya Allah memandang para habaib dengan pandangan rahmat. Di hati Rasulullah, di hati ulama, di hati habib, ada ngaran kita di hati sidin. Allah memandang mereka sehingga di hati sidin tadi ada ngaran kita. Mudah-mudahan kita dipandang oleh Allah dengan pandangan rahmat. Mudah-mudahan. Jadi baiklah kita ini mencari hati lawan Rasulullah. Baiklah kita ini supaya di hati ulama tuh ada ngaran kita, di hati para habaib tuh ngaran kita. Dengan itulah kita insya Allah diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bibinian tadi leh jar Nabi Musa napa garang kesalahan ikam. Kesalahan ikam ini napa? Ujar seorang wanita tadi, wahai Nabi Musa, ulun berbuat jinah dan ulun membunuh anak daripada hasil jinah tadi. Umaj Nabi Musa kenal benar dosa ikam nenek. Nabi Musa baju haji kam pada kampung nih. Bahasanya tuh bahasa kita menyebagi kampung aja. Ulah datang bencana aja kayak itu nah. Jadi bibinan tadi bulik dengan hati nang hancur berkaping-kaping. Taulah hati hancur berkaping ah. Soal malit ah. Di depan hati hancur berkaping-kaping, jangan apa ada tahu juga. Pinanya hati itu papaci kalau leh. Itu bahasa orang majas, bahasa wahin itu majas. Jadi sadih bibinian tadi. Pada ketika itu Allah perintahkan malaikat, wahai malaikat datangi Nabi Musa. Takuni kepada inya. Ujar malaikat, wahai Nabi Musa, pian kada tahu kah kenapa pian bibinian tadi hendak bertaubat, pian kada tarima, pian usir kenapa? Ujar Nabi Musa, dosanya malaikatnya genal benar. Ujar malaikat, engkau kada tahu kah wahai Nabi Musa, ada lagi dosa yang lebih besar dibandingkan seorang wanita yang berjinah tadi, dibandingkan seorang wanita umbah berjinah membunuh anak jinah tadi. Ujar Nabi Musa, wahai malaikat, kenapa nih toh? Ujar malaikat, adalah orang yang sengaja meninggalkan sembahyangnya. Kenal benar perkaranya Allah. Dan kita selalu menjaga sembahyang kita, amin. Nah lanjutannya, fa innaha ra'su kulli fadilatin, karena bahwasanya orang nang memperhatikan sembahyangnya itu adalah kepala tiap-tiap fadilat. Jadi kepala tiap-tiap keberkahan itu adalah orang yang memperhatikan sembahyangnya. Amalan-amalan di antara keberkahan hidup adalah orang yang memperhatikan sembahyangnya. Makanya dengarakan aja tuan guru bahari, tuan-tuan guru kita, guru pon, guru ayan apa nah amalan nang bagus sagin ulun nih berusaha jasidin baca ini umbah sembahyang. Pasti dah sidin tuh menyambet umbah sembahyang. Tahu lah umbah pulang ah. Selesai.
Umbah sambayang di sini baca artinya sidin itu kita menyuruh amalan cuma sambayang hulu. Nini amalan iya sambayang parai. Luput kada betunggul. Maawang hantu ngarannya. Dasarnya dulu jasidin. Bila sudah dasarnya hanya digawin nang itu kayak itu kalau suruhan sidin toh. Umbah sambayang jasidin. Artinya kita sambayang dulu hanya amalan. Nah, kenapa dikatakan kepala daripada keberkahan? Karena anu tupang jer si Ano tuh Ano beliau tuh jer orangnya jer hidupnya jer tenang, sugih, motor banyak, rumah bertingkat-tingkat, amas bakarat-karat, bini 4. Kada tapi sambayang aja orangnya aja kayak itu kalau hati-hati kalau itu lanjuran daripada Allah. Kita lihat Firaun, tahulah ada tahu lo kok tahu ulun betakun di mana rumahnya. Firaun tuh orang nang sugih jadi raja beisi istana kada biasa garing. Jadi bila pian kada biasa garing ada tahulah. Aku juga kada biasa garing, hati-hati lo kotaknya silsilah Firaun. Firaun tuh kada bisa garing, sugih, beisi istana, bah kada kisah nang ngaran Firaun deh. Ini lanjuran daripada Allah. Kemudian Allah tinggalamkan Firaun dengan seluruh istana dan pengikut-pengikutnya. Tahulah pulang lawan si Karon. Ada tahu Ada tahu leh. Karon tuh orang nang sugih, bah kada kisah sampai dapatnya harta di Jakarta tetap harta karun. Banyaknya harta karun, bila dapat dibuntuk tetap harta karun aja. Padahal karunnya jauh di mana? Nih orang nang sugih tapi kupur dengan nikmatnya dilanjur oleh Allah. Allah tenggelamkan dia dengan harta-hartanya. Jadi letak kesugihan tuh kada mesti ada berkahnya itu nah. Ya kalau tergantung daripada kita, tergantung posisi kita. Karena letak cukup, hati rasa cukup itu letaknya di hati bukan daripada jumlah. Ya kalau kata kawan mau ukur daripada jumlah nangaran cukup tuh berkah tuh kata kawan mau ukur jumlah. Panya unai, lawan panya amat. Diberi duit, maaf nangaran sama. Diberi duit sama pada 1 juta. Sama pada 1 juta. Jar panya unai, alhamdulillah aku diberi duit orang 1 juta, sanang luar biasa. Tuh panya unai. Jar panya amat, mah 1 juta mau ke mana? Kan jumlahnya sama tapi letak kecukupannya, letak kesyukurannya belain sama. Kada kawa juga diukur daripada pangkat seseorang rasa cukup tuh kada kawa. Saikong jadi camat calon mate, saikong jadi camat sama pada camat. Jarnang saikong alhamdulillah aku jadi camat, aku kada hendak lagi benaik-naik mau kepala mikirakan manusia ini. Nang saikong aku kada hendak jadi camat, aku harus benaik jadi bupati tak banyak gaji. Sama Allah beri pangkat cuma letak kecukupan balayan. Jadi letak cukup tuh intinya di hati seseorang. Nah jadi tadi kenapa di sembahyang itu dikatakan kepalanya fadilat? Di antara keberkahan kita hidup Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar adalah orang yang menjaga sembahyangnya. Di antaranya banyak lagi lain. Kan pernah suatu ketika ada seorang Yahudi bertanya kepada Rasulullah SAW, nangar orang Yahudi ya, kada mah Nabi, kada mah intil jangaran ya Allah. Ujar orang Yahudi, wahai Muhammad, mengapa engkau sembahyang di waktu hari nang panas? Betakun orang Yahudi. Ujar Nabi Muhammad, kami sembahyang di waktu hari nang panas karena orang hari panas itu hendak minum. Karena ini contoh aja panglah minum ulun mah. Mangge. Ujar Nabi Muhammad, kami sembahyang di waktu hari nang panas pada waktu zuhur karena ujar Nabi pada waktu itu Allah Subhanahu wa taala menyalakan api neraka yang paling panas. Hot apalagi hot itu bahasa Inggris nang tuha di tahun 6 juta hot. Panas bang. Papanasannya dan kami ujar Nabi dijanjikan oleh Allah barang siapa sembahyang di waktu zuhur di hari nang panas kami dijanjikan oleh Allah dia kada dirasakan panasnya api neraka jahanam. Amin. Betakun pulang orang Yahudi.
Wahai Muhammad, mengapa engkau sembahyang di waktu asar? Dijawab oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi, kami sembahyang di waktu asar karena pada waktu ini Nabi Adam pernah beliau khilaf tamakan buah khuldi, kemudian dikeluarkan dari surganya Allah Subhanahu wa taala. Karena pada waktu asar ini Nabi Adam memohon ampun kepada Allah, Rabbana zalamna ampusana wa ilam taufir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. Diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala pada waktu asar. Dan kami, ujar Nabi, dijanjikan oleh Allah, barang siapa yang sembahyang di waktu asar, maka dosa-dosanya, baik dosa nang kecil ataupun nang ganal, nang halus ataupun nang banyak, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Betakun pulang orang Yahudi, wahai Muhammad, mengapa engkau sembahyang di waktu matahari tenggelam? Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami sembahyang di waktu matahari tenggelam, kami sembahyang di waktu maghrib karena umat-umat terdahulu mereka menyembah selain Allah, mereka menyembah matahari, dan kami dijanjikan oleh Allah, barang siapa yang sembahyang di waktu maghrib, maka hajat kami, baik hajat dunia maupun hajat di akhirat, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hajat di dunia kita ini banyak, hajat di akhirat banyak. Di akhirat tuh bayangkan ketika di padang mahsyar matahari sejengkal, sakilan, panasnya kayak Pak. Ujar Nabi, ketika aku Isra wal Mi'raj, aku Jarsidin melewati antara bumi lawan langit pertama, Jarsidin aku melewati lautan yang begitu luas dan begitu dalam. Seandainya Jasidin kadada lautan yang begitu luas dan begitu dalam itu, maka orang-orang nang ada di bumi nang kana cahaya matahari sabartan hangit. Taulah hangit gosong. Paham dah tuh digosong buhan buntok nih. Nih antara langit pertama dengan bumi itu ada lautan yang begitu luas dan dalam. Jaka kadada itu kayak apa kita? Ini kan merasa panas ya kalau. Bertanya lagi orang Yahudi, wahai Muhammad, mengapa engkau sembahyang di waktu matahari kadada, waktu gelap gulita, yaitu adalah di malam hari? Jar Nabi, kami sembahyang di waktu malam hari karena umat-umat terdahulu mereka ada sembahyang di siang hari, ada sembahyang di malam hari. Jar Nabi, kami kada kalah juga, kami sembahyang di malam hari, dan kami sembahyang di malam hari pada waktu Isya ini. Kami dijanjikan oleh Allah Ta'ala, barang siapa sembahyang di waktu Isya, maka dia kada merasakan sengsara kubur, dan kuburnya diberikan penerangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raudatun mir riyadil jannah, taman daripada taman surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu amalan yang dimana karena kubur kita diberikan penerangan adalah orang yang memperhatikan sembahyangnya. Banyak pang lagi ya kalau diantaranya sedekah ya juga tuh nang menarangi akan kubur. Mun tukang pilin kada kawa tetap baik adab juga kuburnya, biar tukang pilin, biar tunggul pilinnya dimasukkan ya kalau kan ada laula akhartani ila ajarin karib. Panyaunai, panyamat, panyautoh, panyaloh, seandainya pian kami kembalikan ke dunia, pian kami bulikakan, kami keluarkan daripada kubur, pian hendak napa? Jawaban mereka, Pak Asad, kami hendak benar bersedekah. Jadi diantaranya sedekah nang menerangkan kubur, sembahyang kita. Mudah-mudahan kubur kita tarang sabartaan. Bertanya lagi orang Yahudi, wahai Nabi Muhammad, mengapa engkau sembahyang di waktu subuh? Dijawab oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami sembahyang di waktu subuh karena pada waktu ini adalah kami dijanjikan oleh Allah, barang siapa yang sembahyang pada waktu subuh, di antara kesuksesan bahagia di dunia dan di akhirat. Samanyaan mencakup. Enggak itu aku sampai yang wara aja luput aja juga. Itu di antaranya ya kalau. Pertanyaannya, apakah sembahyang kita ini diterima oleh Allah atau kada? Nah ini tuh pulang masalahnya kalau. Tapi Nabi ada memberi solusi atau cara supaya sembahyang kita ini dekat dengan diterima oleh Allah. Yaitu ujar Nabi dengan kita sembahyang berjamaah. Karena ketika kita sembahyang berjamaah yang awal-awal, yang pertama Allah pandang adalah imamnya. Jadi bila imamnya husuk, nang lain Allah pandang. Imamnya dulu saya husuk nang lain karena dipandang oleh Allah. Anu jar parinya pulang leh.
imamnya kada husuk, imamnya anom belum kawin, jadi mahayabang. Bismillahirrahmanirrahim. Panguman undangan pulang tadi. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbah kawan pulang kawin. Ini sambayang mahayabang nih. Allahu Akbar. Wah, sadang jar anak haji anu diincar aja. Mahayal nih. Sami Allahu liman hamidah. Alhamdulillah diterima sidin jar. Sama ini muntung bau ucap cuma layau pandiran. Sampai salam. Mahayal anak kawin aja. Imamnya belum kawin bang, imamnya ya kalau. Imamnya kada husuk, kemudian nang Allah pandang adalah makmumnya. Bila makmumnya husuk, sabartan Allah pandang. Parinya pulang. Imamnya mahayabang. Nah mahayabang pulang. Nah apa bahasa mahayabang ini ya? Mahayal tadi ya leh. Imamnya mahayabang, makmumnya mahayabang. Nang di belakang pikiran macam-macam. Mahayal. Ada yang mikirkan pahumaan, ada yang mikirkan beju, ada yang mikirkan amas, macam-macam. Ya kalau mahayal. Nah inilah fungsi imam. Seorang imam adalah pemimpin. Seorang pemimpin jangan sakahandaknya lihati makmumnya. Kayak apa aja melihati makmum? Jadi sambayang hadap ke makmum kah? Ada apa itu bang? Maksud imam jangan sakahandak, pemimpin jangan sakahandak maunya. Kita lihati nang di belakang nang ini orangnya kayak pak. Mun di Padang orangnya anom-anom, bubuhan tapis, marah anak belelewes. Ini kasihan ya Allah. Di belakang kai tuha pulang. Imamnya lawas jadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Jar kai di belakang aduh untung aku bagian higit taweng di sini. Aku bersandar benham lagi di sini. Nih imam pulang ya kalau mulah kada husuk nih nanti belakang nih. Ya kalau wal Qur'anil Hakim. Tuntung dah makmum di belakang membaca Fatihah tuntung dah. Bila tuntung baca Fatihah apa ada lagi? Mahayabang lagi di belakang. Iya, kurang lebih kita. Ya kalau tuntung dah baca Fatihah aja imam lawasnya. Tabaca tabel pemasukan kas uangan langgar darun najah. Satu masuk 1 juta, keluar 2 juta, jumlah bangkrut. Han saikong, nang saikong ya juga jadwal giliran khatib Jumat. 1 Haji Ahmad, Bilal Haji Unai. Tuntung ke bawah, masih Haji Imam bacaan deh, layau pulang tok. Dasar bujur beneran. Bilang banyak nangka itu aja kalau tak baca pulang macam-macam ya kalau ada nang saikong malihatina Wadimor, Atlas, BHS, BKS, gajah duduk, gajah betalimpo, gajah anak gajah, gajah lumpuh. Nang kakak itu aja tak baca tonton tak bacaan itu nang bahayanya. Jadi mun kawat di kiti barang supaya jangan makmum di belakang nih layau. Itu bang masalahnya bila terlalu lawas nih, maka surahnya nang ini nang makanya Nabi itu menyuruh surah nih nang makmum di belakang kawa mairinge mun kawa kayak itu nang tahu nih. Jadi ada jahan mendedangarakan ini kada tahu lalu jadi punah mahaya bang sabar teen. Ya untuk kemana-mana mata ada nama lihatin apa-apa. Kas-kas dilihati, menyirit-nyirit iya. Kai bersandar ketaweng sudah ya kai mau berduduk kan kasihan gitu. Nah jadi seorang pemimpin harus lihat makmum. Silakan hendak belawas-lawas cuman yang di belakang ini sanggup lawas. Mun sidin bebaya belintohot paraya lagi kasihan sidin lo tak duduk-duduk lo siup benah menariasin salah sampai salamun kaulam mir rabbir rahim ya kayak aku kada selamat lagi nangai lumpuh dah kai kasihan juga ya Allah. Jadi perhatikan, bila sudah imamnya kada husuk, makmumnya mahayabang melihat ngaran tapeh tadi sudah Allah pandang daripada sapnya. Bila sapnya rata lurus maka Allah pandang. Makanya imam ratakan sap, masuki sap nang kosong. Kayak tolak. Parinya pulang leh. Imamnya kada husuk, makmumnya mahayabang, sapnya kada kakaruan. Aturan ini ya Allah imam ranggangkan sap, jaga jarak
patuhi protokol kesehatan. Tahu bacaannya nih. Imamnya ranggang. Nah, kemudian Allah pandang daripada pengorbanannya turun ke langgar, pengorbanannya turun ke masjid, pengorbanannya turun ke musala untuk sembahyang berjamaah. Allah pandang daripada sembahyangnya. Jadi ini untungnya berjamaah biar mahayabang ya kalau, tapi jangan juga. Aku mungkin itu aja deh, mahayabang aja deh. Jadi kai mendengar kisah nangka ini kai orang jauh, kada orang buntuk bang kayaknya. Orang jauh. Jadi jasin aku punya sambayang berjamaah bang dah. Pas sidin tulak sambayang berjamaah, babaya tulak bajalan-bajalan tarabeh sidin. Tajung kurup jebun alabio. Tajung kalang, taling sar, tadang sar, apalagi tajurembe. Nah, tajurembe. Tarabeh sidin, kemudian sidin bangun. Babulik ke rumah, ganti baju, tulak pulang. Bahari kadap kada ada lampu. Babayan yang kedua sidin tulak bajalan-bajalan tajurungkup pulang, tajuramba pulang supaya pian ada bau bulik. Oh, jadi tajuramba itu kalau bahasa Indonesianya terjatuh ya. Kan kau bagi salon anak, lo karena anak sekolah di Banjar, nak kalau kamu nak ketemu orang Banjar nak, bila kamu tajurungkup maka tajuramba itu tarabah namanya itu jatuh nak ay. Nah, yang maju tarabah kain nang kedua bangun sidin, kemudian sidin lanjutkan lagi tulak berjamaah. Nang ketiga bebaya hendak tajuramba tajurungkup salinya ada nang menolongi kakanakan kada jadi rabeh, kada jatuh bangun aku lagi nih. Bebaya nang ketiga ini kada rabeh. Jar nang kakanak tadi, wahai kai pian hendak ke mana? Jakai ulun hendak sambayang berjamaah di musalaan aja contoh. Kada bang musalaan aja. Di eternya babaya ti atarnya babaya mbehno terkadang babaya di atarnya sampai ke muka langgar tadi jar nang kakanak tadi kai ulun ingin sini aja ulun kata kau mantar sampai ke dalam enggih jakai kam ni siapa gerang ulun ni kayak anak setan cucu iblis hau jakai bahasa buntuk hau bila takajut kalau kami nah bahasa kami kalau buntuk how aja buntuk iyalah kayak itu asa kayak itu bang hari bilang how aja how napa juga how tahu juga how are you kalau jadi takajut kayak tadi dia kayak nyepa aja nyepa tuh di mepa kok bisa begitu. Nah, kenapa nih syaitan nih biasanya kayak mengganggu orang anak beribadah ini kenapa menolongi bingung juga kayak getel kepala kayak ujar syaitan tadi nang cucu tadi wahai kai ketika pian bajalan nang pertama pian tarabah ulun mendengar firman Allah wahai kai pian dosa-dosa pian ulun ampuni ku ampuni ya Allah Ta'ala. Pas pian bajalan nang kedua pian rabah wahai kai dosa mama abah pian ku ampuni. Pas pian bajalan nang ketiga ulun tulungi loko-loko Allah berfirman wahai kai dosa orang muslim dan muslimat diampuni. Jar buhan nang ebeles tadi parayam mun sabar dan diampuni siapa kawan kami di neraka. Han pintar juga ya kalau bahasanya tuh kada ada akar rutan pun jadi daripada parela lalu baik ditulungi jar buhan cucunya tadi teh. Ube dintu aja kahen. Ya kalau nah jam 6 deh. Senang kita ampihan. Jadi jar orang bahari ini bagisah ujar sidin orang nang kada sambahyang tuh sama lawan sapi bujur lah soalnya bujur ada di Jawanya tuh orang kan di Jawa tuh bila membajak tanah lawan sapi kalau jadi istirahat nang tuan sapi nih jar sapi ini sapinya bisa berpandir salah nang tukang tasarah nang tukang mengisahkan lah jadi sapinya bisa berpandir jar sapi wahai tuan ulun wahai bus ulun napa pian tak duduk lapah kapian inggih jar busnya ulun lapah jar sapi sama umbe itu pulang jam 11 makan busnya beparak pulang sapi oi bus ulun makan kapian lapar kah inggih lapar jar sapi sama nang ketiga ajen kaum jar kaum Allahu Akbar beparak sapi
Oi tuan ulun tuh kaum sudah ajen inggih tawai pian kada sambayang kah dia kulir jar sapi sama. Jadi bila kada sambayang sama lawan sapi sarahna tukang ngisahakeun Nah jadi itu adalah diantara fadilat sembahyang. Langsung kita wasanamu kulli ibadatin, dan orang nang memperhatikan sembahyang, dan sembahyang itu adalah tihangnya daripada tiap-tiap ibadah, tunggulnya daripada tiap-tiap ibadah. Karena nang ketika kita nang awal-awal dihisap itu adalah sembahyang. Bila sembahyang beres lanjut tahu lanjut lain nang lirut tuh lain tuh lanjut juga ngarannya lanjut. Nah ayo hati tawas orang situ tarus nah iya. Nah hanyarna lain diperiksa bila sembahyangnya kada beres nang lain tatahan, makanya dikatakan sembahyang itu adalah tihangnya daripada tiap-tiap ibadah. Jam 6 sedang ampihan. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Salah khilaf mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al awwala hadza nahari salaha wa awsatuhu fala wa akhirahu najaha. Waqtu billahumma salamata wal afiyata alaina wa ala man hadarana wa ala man ghaba anna wa ala abidikal hujjaj wal ghuzzati wa الزوار والمسافرين والمقيمين في البر والبحر من أمة محمد صلى الله عليه وسلم إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا وسلم ما معنا واحفظنا واحفظ ما معنا وبلغ مقصودنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.